Maupay nga gabi, mga idol. So, ayan, amo po dida trabaho it mga nanay, ano, lalo na kung baga waray na imo anak nga babayi, kumbaga puro lalaki it imo anak, sugad ha akon, Diyos ko, kita gud it magtatrabaho ka, human pangaon, manuhugas gud kita hito, mga idol. So, baga yana kay manuhugas man kita, ano, so may-ada ka iyo igfi-flex nga dishwashing liquid nga panhugas. So, ito ngay-an hiya is inutang ko ngay-an it hiya kan Idol Verbena. Tag 55 pesos la ngay-an it usa ka bottle hiton, mga idol. Kon duha it iyo papaliton, tag 110 it iya hiton baligya. So, mas maupay kasi hiya, mga idol, kay mahamot talaga hiya ngan mabura. Kaupay gud ini nga akon asawa, ginbutang gud ngada an tsoponan atubangan han ak cellphone nga adi nagbibidyo kita, nagpipinasaway liwat. So, amo ngay-an ito hiya kabura, mga idol, mas maupay kasi it mabura kay para maan mga siring-siring pa nga mga barumantika it aton mga baso, pinggan, mawawara. So, amo la.